السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè abdhina amolja'aghi tor abdhina na'zimi, secara khusus Al-Habib Ahmad Taufik ibnu Muhdar, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatih fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi para ustad, para kiyaè, wabil khusus Al Ustad Muhammad Amir Mannan sareng Al Ustad Haji Muhammad Wahib Anwar. Malar moghâ beliau berdua senantiasa sehat, èparèngè lanjhâng omor. Yang terhormat para pejabat pemerintah, wabil khusus Kepala Desa, Kepala Desa Jumpereng, Bapak Muhammad Osman, SE, Kepala Desa Bilangan, Bapak Agus Subakti, jhughân dari Babin Kamtibmas, Babinsa, sè jhughân hadir, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati turunnya Al-Qur'an, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat rahimakumullah. Nyo'ona sapora, bânnè kèng niat lambat hadir, la berangkat marè maghrib ghellâ'. Dhâddhi kèng ghi' bhuru dâpa' asli, ghi' bhuru dâpa', namong ngampong ka Jeddhing ghi' bhuru neng è Martajasa. Ambu ka Jeddhing, pas langsung dâpa', pas rama-tama, pas ka ka'dinto. Dhâddhi waktu cukup malem, karena pajhât berangkat ba'da maghrib dân kaulâ. Ampon la dibela-belain, la ta' abhâjâng Isya, la ta' abhâjâng tarawih. Karena tako' ta' jhâpo' ka tempat ka'dinto. Ternyata akhirnya masih dâpa' ka ka'dinto, berangkat marè maghrib, 9.30 bhuru dâpa'. Èngghi, karena jauh, dhâddhi nyo'ona sapora. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Nuzulil Qur'an ka'dinto aponapa ma' diperingati. Toronna Al-Qur'an ka'dinto aponapa ma' diperingati. Kalangkong. Bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ memperingati Nuzulil Qur'an ka'dinto minangka sebuah bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena diberi Qur'an mushaf 30 juz tanpa usaha tapa. Tanpa ka Gua Hira, tanpa mitsla solsolatil jaras, ta' osa kaulâ bân ajunan ka'dinto sebagaimana bunyi bel yang mendentum sampè' dâlâ locodhâ dhâng-ghendhângan, tanpa mengikuti kasus per kasus. Ka'dinto mènabi dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi harus melalui 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapè kaulâ bân ajunan Ka'dinto langsung serta-merta 30 juz gratis, tanpa ada perjuangan. Jhâ' sakènga bâdâ perjuangan, ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan persis seperti yang dibaca qori barusan. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Jhâ' sakèng engko' rèya matoron Qur'an ka ghunong rèya, ka ghunong, Qur'an èpatoron ka ghunong, maka ghunong ka'dinto bhâkal neng-enneng ancor, berkeping-keping karena tako' ka Allah. Nèka Qur'an ennas. Jelas kan? Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, para rabu, ta' ètoronè. Arè, èkamma panjhennengngan pangoca', "Engko' ètoronè Qur'an." Tadâ', jhâ' bhâi-ghâbâi sampèyan. Ètoronè, bhunten. Napa? Èsangkolè. Èwarisin. Sehingga kalimatta dalam Al-Qur'an ghânto kaangghuy aurasna, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Maka karè-karè, maka kemudian kami mewariskan Qur'an itu kepada hamba-hamba pilihan kami. Mewariskan. Warisan. Dâ' remma warisan, langsung ollè, ta' osa alako. Padâna panjhennengngan rèng seppona sobung omor, lè-ollè nèng-onèng langsung ollè tabbhâ'. Panjhennengngan sobung, pasèra, rèng seppo panjhennengngan sobung omor, nèng-onèng pon BPKB bân mobil la bâdâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Lah, ka'dinto pas ta' èsokkorna. Harus kita syukuri nuzulil Qur'an, turunnya Al-Qur'an. È bân-sabbhân bulân Ramadan ka'dinto. Biyasana sè memperingati ka'dinto adalah rata-rata masjid bân mosolla. Mon pribadi tadâ'. Malarat. Mon molotan, per orèng bâdâ. Kèng mon nuzulil Qur'an, bhunten. Dhâddhi mungkin momentum ka'dinto bânnya' pajhât èpondhut masjid bân mosolla, karena Qur'an ka'dinto diajarkan di masjid dan di mosolla. Diajarkan di masjid dan mosolla. Bahkan bâdâ kalimat ka'dissa', para rabu, "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimis sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto mènabi kasokan matorona musibah dâri attas langngè' ka bhumè. Pas Allah ka'dinto ghi' mèreng bâdâ orèng sè talatèn ngajhârin Al-Qur'an ka na'-kana' kènè', nah, berarti nèka langghâr. Berarti nèka mosolla. Berarti nèka masjid. Ghi' bâdâna orèng sè talatèn ngajhârin Al-Qur'an dâ' ka na'-kana' kènè', sarafa dzalika anhum. Maka musibah sè rencana èpatoron bân Allah ka'dinto, èbuwâng bân Allah, èpaambu, èyallè bân Allah. Iyâ pola lèndhu sè ri'-bâri' ta' dâpa' ka kanto kèng ghi' bâdâ orèng morok Qur'an, pola. Iyâ jhâ' ghun pola. Kan èngghi napa bhunten? Lah, mon èmot ka panèka para bapa', èbhu, mon èmot ka panèka, mon enga' ka panèka bahwa orèng morok Al-Qur'an ka'dinto sala sèttong sabâb salameddhâ dhisa, sala sèttong sabâb salameddhâ kottha, berarti pahlawan tanpa tanda jasa itu adalah orèng-orèng sè morok Qur'an. Sè talatèn morok Qur'an. Orèng morok Qur'an ka'dinto talatèn istiqomah ka'dinto, ka'dinto manusia luar biasa menurut dhân kaulâ. Loh, kok bisa? Iyâ, tadâ' bâjârânna, ghi. Gratis. Sala ta' patè èarghâi bi' wali santri. Jhâ' sakèng èarghâi, èntarèn kèyaèna, ècabisin, èyaterraghin pottrana, paghi' ècabisi obâng. Nèka kan èngghi. Dhâng-kadhâng bhunten, la temmo ro'-no'an tatangghâ. Kèyaèna pas atanya, "Rè la ana'na sapa polè, rè?" Rè la ana'na sapa polè, rè? Yâ, la anyar polè. La temmo la ambu, ca'na. La ta' ngajhi abit ollè satengnga bulân, èdhing-ngèdhingngaghi, mala ta' ngajhi polè. Ambu, yâ, kowa. La ambu, maso', la ta' ètemmo kabhâr. Èngghi. Dhâng-kadhâng sè lucu, para rabu, rèng towana jhughân ta' onèng jhâ' ana'na ngajhi ka kassa'. Oh, bâdâ, kè, bâdâ, kè. Bâdâ, bâdâ. Asli nèka. Bânnè ghu isin sot. Asli. Bâdâ. Ètanya'aghi, "Eh, ana'na kakè ngajhi ka anu?" Tao. Lah, nèka la dâpa', Pak, Bu. La dâpa'. È sèttong zaman nèka jâèpon ghu'-lagghu' mènabi akhèr. Nèka saya'ti lambâ', èdhâbuwi saya'ti. Mon mangkèn mènè saya'ti, ata, pon. Akan datang, pon. Mon mangkèn mènè akan datang, datang, pon. Jadi, akan datang satu zaman di mana di zaman itu ada banyak orang lebih peduli kepada anak anjingnya daripada anak sendiri. Ya, jhâ' rèng è Madhurâ ta' patè bâdâ patè. Sapè. Mungkin iki kan lebih peduli ka sapèna tèmbhâng ana'na dhibi'. Jadi, istilah ghârowa, "La ayyu'adziba rajulun jarwa kalbin khairun min ayyu'adziba waladahu min sulbih." Ini kan. Bâdâ kalimat kan, ini kan, "Saya'ti zamanun," kan, sini. "Alan nasi la ayyu'adziba rajulun." Jadi, ka kalimat apa? Mon Arab, Pak. Yang bi' kaulâ ta' èocol Arab, jhâ' bânnè rèng Arab. Kecuali Habib. Pon, sanèka. Coba orèng-orèng Madhurâ'ân, termasuk Musleh. Mon sapèna ompama ta' molè sampè' maghrib kan posang. Duh, sènga' èkèco' orèng rèya. Coba mon ana'na ta' molè sampè' maghrib kan dâ' apa? Pangoca', "Dâmma kacong, yâ?" "Yâ la biyasa. Yâ la palèng bâdâ kon-kancana." Biyasa. Ta' molè malem biyasa. Pèkanyagi, "Bâh, bâ'na ma' ta' èkaposang ana'na wa ta' molè malem." "Dhu apa jhâ' kè'-lakè' ta' kèra ngandung." "Bâh, ta' kèra ngandung, kèng mon mabârâ, ghi." Perhatian, perhatian. Sè ngonjhângan lèndhu, sè ra-bârâ ghânèka. Dhâddhi kalimat, "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullah bi iqabin min indihi." Bila maksiat itu sudah rata di umatku, ammahumullah bi iqabin min indihi. Allah itu akan meratakan musibah pada umatku itu. Èparata bân Allah, èparajâ. Faqalat Ummu Salamah, fasa'alat Ummu Salamah, maka atanya pasèra Ummu Salamah, "Ama fihim nasun shalihun?" Sobung orèng bhâghus èngghi Nabi Muhammad bâktona ka'dinto? Qala, "Bala, bâdâ." Qalat, "Kaifa yusna'u bihim?" Èpakadhi ponapa orèng bhâghus bâktona ka'dinto, mon musibah dâteng, jhâ' lèndhu, jhâ' banjir? Qala, pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Yusibuhum ma asaban nas." Ya, mon sè jhubâ' ècapo' banjir, mon sè jhubâ' ècapo' lèndhu, mangkè sè bhâghus padâ ècapo' kèya. Ta' èpèlè, dimma bâdâ lèndhu andi' tatakrama. Ngghi, ngghi. Bâdâ banjir andi' tatakrama. Ri'-bâri'en ghârowa. Saparpan banjir ghârowa. Lèbât dâjâ la ta' bisa, lèbât lao' la ta' bisa. La pas neng-neng motor, Pak. Mon la banjir ngari-bâri. Ya benar, mah. Lah, itu yang paling banyak mengundang musibah bencana alam itu apa? Zina. Ma' apa? Èsep dâ' iyâ, yâ. Sambi èkèr-pèkkèr, yâ. "Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Jelas itu hadisnya. Kalimatnya diri ada khamsun bi khamsin. Khamsun bi khamsin. Ada lima musibah sebab lima pekerjaan. Salah satunya, "Ma dhaharat fihimul fahisyatu illa fasya fihimul maut." Bila dalam satu kaum itu banyak perbuatan zina, maka pasti akan terjadi musibah yang banyak menyebabkan kematian. Corona, ghuru, kan la molè, ghuru. Jhâ' onjhâng polè, jhâ'. Ghuru, mon kadhung dâteng, èdap-ghârâdap, èdap-ghârâdap, ah, Omikron apaan, jhâ'. Corona, ghuru, wuh, jhâ' ngètèk, jhâ' sèttong nèng ghi' ta' èbhendhem, la bâdâ pengumuman polè. Wuh, ngètèk mon è Pamekasan. Tao nèng mon kanto, tadâ' ghi. Ada, ada, alhamdulillah. Buru ka tasè' ngara. Iyâ, pola mon ka Jung Bèrèng, mon ka Bilangan, tako' yellas, mon. Tako' pas dhâddhi kapal, ngara. Tè saktè ongghu rèng katon. Terros sehat. Mandhâr terrosa salamet. Kèng amin ètto lo' cokop. Usaha dâ' remma ghânèka. Empèyan terutama ka binè'an. Binè'an rè ampo ta' patè kowatan. Marè dhingngaghi. Empèyan mon bâdâ rèng arayu ghâruwa. Empèyan ngoca', "Kaulâ bânnè kèng ta' endâ', Ka'. Mas, jhâ' la Mas, jhâ' Yayang, jhâ' la apa dâ' iyâ la. Kaulâ bânnè kèng ta' endâ'. Sèttong kèng masalah aghâma, duwâ' kaulâ andi' eppa', pènta ka eppa'." Ya. Sè lakè' pas pagghun maksa. "Enjâ' ko' tanggung jawab." Pas koca', pas prèt. Nèka mon èrot-torot, mon èrot-torot, ka'dinto para rabu yang jadi korban bukan laki-laki, tetep rèng binè'. Èngghi. Sè todus sèra? Rèng binè', mon la kadhung dâ' iyâ, ro. Pas sampè' andi' ana', ana' pas èbuwâng, wuh, sala la dhusa bâgi apo'-tompo' dhusa. Sè lakè', buru lancèng polè. Ta' ètemmo, dhu pas ètès jhâ' rèng dâ' pangettèsna mon lakè'an. Mon binè'an kan bâdâ pangettèsna. Ini virgin apa endak kan nèkowa. Nèka ngastètè sampèyan, nèka urusan katodusan, laèn urusan ka Pangèran. Laèn. Kaulâ mator nga' nèka mangkèn, kaulâ harus menjelaskan. Sebagai dai, kaulâ harus menjelaskan ini. Kenapa? Karena yang jelas, orang yang berbuat hanya segelintir, yang akan menikmati musibah banyak orang. Èngghi bhunten? Èngghi, kaulâ ngoca' menikmati. Artèna perrè, ra. Malèbâk sopan, ra. Yang akan mendapatkan musibah itu banyak orang. Sè nget-nengnget ghun ghânèka. Nyamana ghânèka. Budhu nèka kabâdâ'ân. Torè du'aaghi dhâr mat-salametta. Terro sampèyan mon terro salamet, terro. Ummarul masajid nèka èoladhi bân Allah. Orang-orang yang memakmurkan masjid nèka èoladhi bân Allah. Artèna sanèka. Kaulâ nerrangaghi duwâ' mangkèn, karna sè nangghâ' nèka masjid. Sèttong, orèng sè ngajhârin Qur'an nèka bisa masalamet. Duwâ', orèng sè mamakmor masjid. Dhâddhi, orèng sè makmor masjid nèka, sè memakmurkan masjid è bingkèng nèka, masjid napa? Darussalam èngghi, ghi. Masjid Darussalam nèka èmakmorraghi. Dhâddhi nèka mon sajân makmor, nèka mon sajân rammè solat berjamaahna, kegiatan keagamaan è ka'dinto sajân bhâghus, ka'dinto insyaallah musibah sajân kènè'. Ya, mon ghun musibah pribadi-pribadi biyasa. Atokar lakè binè ya biyasa. Ya, kamma bâdâ rèng ta' atokar lakè binè. Mangkana kaulâ ta' parcajâ mon pas bâdâ orèng ngoca', "Kaulâ la 30 taon akabin ghi' ta' toman atokar." Jâ, dhu. Jâ' no-anu napa? Ta' bisa. Ta' bisa, ghân dhâ'ârân bhâi kadhâng dhâddhi ghâridhu. Èngghi. Èngghi, napa polè pas bab bâlânjhâ. Wuh. Wuh. Dâna. Nèkana nèka jâ' nakot-belkot. Èngghi. Èngghi. Kan kaulâ mator, ghi. Mator, ollè. Rèng lakè' nèka yang dibutuhkan adalah, ya, nèka ghi, yo. Lu neng-neng. Nèka ghi, nèka. Rèng lakè' nèka sè èkabhuto dilayani dan diikuti. Èngghi, Pak? Dilayani dan lè' ko' mellèyaghi rèya, ghi. Pokok senneng. Embiyan mellèyaghi emmas 10 gram, embiyan. Ya, ko' mellèyaghi rèya, lè'. Ghi, mekkat. Lè' ko' terro anu, lè'. Ghi, dilayani. Adhâ'âr èlayani, mè' marè. Mon rèng binè' laèn, Ka'. Mon rèng binè' nèka sè èkabhuto adalah diperhatikan dan dibelanjai. Mentè' ghâllu, kèng ghâllu, ghulâ bânta, ghulâ jhâu dâri Mekkasân. Ghulâ tanya ka sampèyan, bânta ghulâ nè bhendher napa bhunten? Wah, rammè. Dibelanjai dan diperhatikan. Siap. Setuju, setuju. Siap. Ghâbây status WA. Yang dibutuhkan laki-laki itu adalah diikuti dan dilayani. Rèng lakè' nèka. Èngghi rèng lakè' nèka, layani. Jhâ' mèyan ta' osa pas dhulâng, ma' nyarè lako. Jhâ' bânnè rè-kèrè. "Lè', ko' ngakan, Lè'." "Oh, ghi." Ta' osa dhulâng. Nèka nè jhuko'na bâdâ è kanto, anu bâdâ è kanto. Selesai. Bânnè pas ngoca', "Nyèntongaghi, yâ." Ten, ta' osa. Kor la duduwaghi. Jhâ' rèng kadhâng padâ bân rèng ta' kennal. "Ko' ngakan, Lè'." "Kan ngakan." Bâdâ jhuko'na, Lè'. Lagi tèngghu dhibi'. "Yâ, Lè', ko' mellèyaghi anu." "Wah, aroko' monono." Rèng lakè' ghun ghânèka sè èkabhuto. Ikuti, layani. "Lè', ko' cè' pelengngen, Lè'." "Èkerrèk, Ka'." "Ma' pelles, Lè'. Ma' pelles, Lè'." Ghuru berarti bâlânjhâna ghuru. Mon bâlânjhâna tobu, ghuru sesuai request. Mon bâlânjhâna tobu sesuai request. Anu, laonan, Lè', kok bâk laon. Mon bâlânjhâna ta' tobu, ghuru bâk cermet, ghuru santa'. Padâ bânnè landhu', ghuru. Lho. Mon rèng binè' yang dibutuhkan adalah kayak gini, Kak. Belanjai, perhatikan. Kenapa? Karena ini kebagaikan dua sisi mata uang. Apalah artinya èbâlânjhâi mènabi tidak diperhatikan? Apalah artinya malolo diperhatikan yang tidak èbâlânjhâi? Dhâddhi dua gini, mon ajhâlân ghâghâ, enggak? Ghâghâ. Bener, ghi? Ta' osa kerrèk, yâ, ghi? Ta' kèra mènta kerrèk. Kok la tanya'aghi, "Anapa, yâ, Lè', ma' cora' anu, pelengngen?" "Èngghi, kaulâ pelengngen, mellèya bodrek." Ta' osa, "Enten, kaulâ kowat mellè dhibi'." Ghuru ghâli tanya'aghi marè, wah. Dâteng dâri kalako sampèyan, pas binèna ghuru pas dâteng. Ghuru pas abhânta, ghuru. Ghuru bukan mau mencari jalan keluar itu. Apa? Èkèdingngaghi. Ghuru lagi èkèdingngaghi. Iyâ. Jhâ' nga' nèka, Mas. Can anu nga' nèka. Anu can sapopo nga' nèka. Marè ambu tèdung, pon. Ghuru jâ', "Arè bâ'na rè jhâ' rèya, Lè', bâ'na rè kodhu sabbhâr." Mè' nèng-ponèng sampèyan, yâ. Tak butuh jalan keluar, butuh didengarkan. Bener, ngghi, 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 ngghi. Iyâ, rowa la. La ngako. Wis, dhâddhi kaulâ mangkèn abâli ka pembahasan awal. Ehona kènè, Ka'. Eho, eho. Abâli ka pembahasan awal, bahwa kaulâ minta tolong Quran diajarkan, dua, masjid dimakmurkan. Selamat, pon. Selamat. Nèka, nèka, karena mangkèn bânnya' musibah-musibah, bencana-bencana. Mangkèn nèka bârâmpa can kekuatan dâlemma bhâi 10 kilo, èngghi. Gempa kemarin itu. Ada 6 skala Richter. Kaulâ sè sossa tako' pas dâ' Richter kaulâ. Pas ketemu Richter, goyangannya goyang dombret. Abuh. Abuh, Allah. Duh. Merrè, merrè, merrè. Pas bâdâ orèng atanya, "Anapa rèng bhâghus nèka ma' jhughân ècapo', ghi? Ma' rèng jhâ' rèng sè nget-nenget rèng jhubâ' ma' sè bhâghus ma' jhughân ècapo'?" Nèka pertanyaanna Nabi Musa dhimèn dâ' ka Allah. Ajunan mènabi aghâbây musibah, ma' pas èpaomom, ammahumullah, ma' èpaomom. Jhâ' rèng sè nget-nenget ka'dinto sè jhubâ', ma' sè bhâghus ma' jhughân ècapo'. Oh, iyâ. Pandi-budina Nabi Musa ka'dinto èpasarèn bân Allah. Tasarèn, srèt. Bâktona tasarèn ka'dinto, pas èutus bân Allah rombongan bilis kaangghuy ngèkè' Nabi Musa. Kèng sè ngèkè' bânnè ngèkè' kabbhi, palèng duwâ'ân. Lho, nèka samponna takerjhât Nabi Musa, pas èpatè'è kabbhi. Bilis ghuru èpatè'è kabbhi, sè aghâlâjâr, Bu. Parèksanè sareng Allah. Bâh. Ma' jâgâ Musa, kèkè' bilis. Dâ'emma bilis, patè'è kabbhi bân abdhina. Sè kèkè' bârâmpa? Korang parèksa, lu ma' ghi' mèkkèr, la. Jhâ' rèng la rèng-bhâreng pas patè'è kabbhi, iyâ padâ bân engko'. Lu ma' mèkkèr, kemma sè bhâghus, kemma sè jhubâ', padârâs kabbhi. Mangkana nèka pentingnya ada al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil mungkar. Patang salang paèmot kalimatta ngangghuy musyarakah. wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabri." Dhâddhi ngangghuy wazan tafa'ala, musyarakah, saling berwasiat. Berarti tidak hanya aktif satu, harus dua. Muslim mangkèn maènga', satu saat Muslim kodhu maènga'. Sènga'. Sè lakè' maènga' ka sè binè', satu saat sè binè' kodhu maènga' ka sè lakè'. Jadi ketika dia sudah biasa memberikan wasiat, memberikan nasihat kepada orang, berarti dia harus siap untuk dinasihati oleh orang. Karena kadang begini, abâ' ghun siap menasihati, tapi tidak mau menerima nasihat dari orang. Lah, ghânèka ècapo' sifat sombong. Ikuti cerita berikut ini. Dulu, ketika Nabi Muhammad bercerita tentang bahwa la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibrin. Lo' kèra maso' ka sowarghâ mon orèng nèka para rabu neng dâlem atèna bâdâ sateppong mèbber, sebiji atom, sekecil atom ada sifat sombong. Ngètèk sahabat, "Duh, duh, duh. Mon pas ta' maso' sowarghâ, dâ' remma, dâ' remma." Pas akhèr sahabat pas mator, "Mon abdhina bâ' maso'a, Nabi, jhâ' lebur asandalan mapan, kalambhi mapan. Kalambhina abdhina ka'dinto mapan anyar, sandal abdhina anyar, bâ' maso'a sombong." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Enjâ' jârèya bânnè sombong, jârèya nyokkorè nè'mat Allah." Lho, pasèra sè sombong ka'dinto, Nabi? Al-sombong rèya adalah, kèngaè ghi? Kèngaè ghi? Sombong nèka batarul haq wa ghamtun nas. Èpaènga' orèng ta' endâ'. Pas pendapat dhibi' malolo sè bhendher, nèng laèn pas malolo sala. Ghânèka makè mèskèn, sombong. Kan bâdâ orèng pas ghun dhin dhibi' malolo sè kodhu tarèma, dhin orèng pas tadâ' ta' maso' sakalè. Bâdâ tadâ'? Mon can ranyèngnga cora' cermet, cora'. Mon can ranyèngnga cora' cermet, cora'. Cora' pegghel bâdâ sè èara rowa. Lepas mala ennem ngono lho. Lah, sedangkan sombong ka'dinto, ghellâ' non, sombong ka'dinto akan menjadi sebab dhusa ta' kasapora. Bâdâ dhâbu, maksiat sè tombu dâri nafso, yurja ghufranuha. Kènèng arep èsapora. Tapè maksiat sè tombu dâri sombong, la yurja ghufranuha. Ta' nèng arep èsapora. Kasalahan sè ghun ollèna nèka nè, nafso. Iyâ, jhâ' rèng manossa kan andi' nafso. Dhâddhi, mon sampèyan terro ka pèssè, terro ka mobil, terro ka rèng binè', biyasa jhâ' andi' nafso. Mon malaèkat coma terro ka rèng binè', jhâ' adâ' nafsona. Mangkana bâdâ ulama adhâbu, mon pas sampèyan bisa kowat nahan nafso, berarti sampèyan tingkatna lebbi tèngghi tèmbhâng malaèkat. Allah. Biyasa, mon jhâ' nyaman nafso. Sèra sè ta' terro bhârâng nyar-anyar. Kaulâ bân sampèyan nèka kan orèng anyar. Bhender? Kan anyar. Bang, tanya anyar, jhâ' lajuwân eppa'. Eppa' anyar. Anapa? Jhâ' rèng bâdâ sè laju. Sèra? Emba. Emba anyar. Bâdâ sè towa'an, juju. Masjid nèka anyar tèmbhâng Masjidil Haram. Masjid nèka anyar tèmbhâng Masjid Ampel. Anyar kabbhi nèka. Adâ' sè laju. Adâ' sè kidam ghun. Sè kidam ghun Allah, ma' pas cengngeng dâi. Berarti ta' apal ka wujud kidam bâko' rowa. Sè kidam kodim nèka, sè kodim nèka, kodimum baki nèka, sè laju nèka, sè awal-awal nèka. Pasèra? Ya Allah, mon laèn anyar kabbhi nèka. Anyar, anyar, anyar. Mangkana orèng nèka kan anyar, pas lebur ka bhârâng sè nyara anyar. Andi' roma la mapan anyar, tatemmo bân sè anyaran polè, terro polè. Andi' mobil anyar, pas bâdâ kalowaran anyar polè, terro polè. Andi' binè anyar. Nyarè polè. Nya, Polana jhâ' la manossa. Tadâ' cokoppa, ghulâ ghi' ta' toman nemmonè bâdâ orèng nondi' mobil baru pas ngoca', "Cokop, ya Allah." "Nyo'ona, nyo'ona, nyo'ona, saporana, saporana. Kèng ta' kowat, ya Allah, cokop, cokop." Adâ'. Èpon istilah dân ghulâ ghâruwa ècapo' panyakèt pao mana lagi. Lah iyâ, bener. Mana lagi? Mana? Mana? Nah, lagi. Ya, sakèng bâdâ duwâ' jhurâng emmas, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Labtagha salisan," pagghun nyarè jhurâng sè nomer tello'. Dhâddhi bâdâ jhurâng duwâ', la possa' dhâri emmas, pagghun nyarè. Coba sampèyan mon andi' toko, tokona la pa'-empa', ajhâlân kabbhiyan, pagghun mokka' cabang polè dissa'. Apa mokka' cabang polè? Terros cabang, cabang, cabang. Matè, Bah. Adâ' la. Cabang ta' maso'. Kabbhina mèmpè. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn parappa'na ngèddhâ. An-nasu niyam. Nèka ngèddhâ kabbhi nèka. Muslim nèka ngèddhâ mangkèn nèka. "Wa idza matu intabahu," mon matè, jâgâ. Lah, sedangkan ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn ngèddhâ. Mon ngèddhâ berarti sè paddhâng sè èkaandi' nèka mèmpè kabbhi. Mobil sè ètompa' ghulâ ghuru mèmpè ghuru. Ghuru bânnè apa? Ghu-lagghu sanna bâdâ dâlem kobhur jâgâ. Masa' pas maso' bân bil-mobilla. Ma' nyarè lakon entara dâ' emma. Sè saè dâ' remma, kèbâ ka akhèrat. Kadhi ponapa? Kasadhâka. Èsadhâkaaghi mobil, iyâ bânnè mobil. Sampèyan mon dhi'-andi' dhâggi' la kong-langkong powasa'an, pabânnya' sadhâka sampèyan. Nabbhi nèka mènabi powasa'an, dhâri sakèng lambâ'ân, lambâ'ân bân angèn sè ser-ser-serran nèka. Angèn nèka lo' osa onjhâng dâteng dhibi'. Ser, ser. Ta' onèng ma' pas dâ' angèn sakalè satèya. La onjhâng. Apa kèng parpancerrè? Wah, empon kayak sih. Acara perasaan. Acara perasaan. Enjang, enjang Kè Muslir ma' merrè, Kè Muslir. Ya punten, jhâ' rèng-kèng anu, curhat. Kèng curhat. Basa-basaghi bân ghulâ. Cè' sowap. Aduh, ya Allah. Allah. Empon ta' osa, Tan. Sampèyan rèpot nyarè cop-copna ghâdhâ. Bâdâ cop-cop. Duh, arè, lambâ' angèn. Alhamdulillah, yo jhâ' pa-apa ngadhep, Tan, ko' ta' majâng, ah. Amonyè, amonyè buk-grubuk. Yang kepetase nèka. Lah, dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto mènabi powasa'an ka'dinto ajwadu, ajwada minar rihil mursalah. Lebbi lambâ' ketimbang angin yang berhembus. Nèka angin ta' dâteng. Nabi Muhammad nèka dhâri sakèng lambâ'ân mèyan orèng. Oke. Ghuna carèta, empon jhâ' tèro. Empon. Anapa ma' ngoca' jhâ' tèro? Padâ ta' kèra mampu, jhâ'. Conto, parappa'na ta' andi' obâng, yâ, parappa'na ta' andi' obâng, pas bâdâ pangemmis dâteng. Pas adhâbu, "Empèyan aotang ghâllu ghi, ghulâ sè majârâna, ghulâ kèng cè' ta' andi' nèko." Bisa, yâ? Bisa. Jhâ' makè bâdâ bâgi ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal jârèya orèngnga. Mangkana bâdâ duwâna bhuju' jâ pon, Pa'. Kèng rèng bhuju' ka'dinto bâdâ è Mekkasân. Bhuju' rabbâ, jâ. Duwâna nga' nèka, jâ. "Bismillahirrahmanirrahim, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Bhunten ongghuwân. Ongghuwân pun kan ghulâ ta' co-ngoco jâ, Pa'. Ghellâ' ghellâ' malolo. Nèka, apal mèya? Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika. Nah, la, la, la jasaan jârèya la. Pèssè. Mèyan mangoca', Ma' pèssè kènè' sè èpènta kèya. Ma' bânnè pèssè rajâ, èpènta kabbhi. Anapa? Pèssè kènè' rajâ manfaatta. Bilâ? Mon bâdâ pangemmès rowa. Jârèya ngemmèyan ta' kèra nyarè pèssè rajâ, pagghun nyarè pèssè kènè'. San la tadâ' pèssè kènè' pas ngoca' adâ' orèng, ah. Masa parkiran mèyan pas majâr 100.000. Oh, ta' kèra. Iyâ, pènta. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aduh, cocok mala-malan, ya. Mon pas mandhi ongghu lagghu', pas dâteng kabbhi pèssè kènè', pèssè rajâ. Padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pon, kita lanjut. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi bân malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Bagaimana caranya kita untuk na'-kana' ka'dinto malè kenceng kaangghuy maos Al-Qur'an? Bânnya' cara. Sampè' mangkèn èpabâdâ lomba-lomba, tao? Lomba hafalan, dua, tumbuh kembangnya pondok-pondok bân rumah-rumah tahfidz Qur'an. Kan èngghi, kan? Anapa ma' sanèka? Mon ta' sanèka, orèng na'-kana' ta' maca. Mangkana madrasah mangkèn juz 30, bânnè 30 juz, juz 30 dari Amma Yatasaalun sampè' ka bingkèng. Kodhu cokop, pon. Anapa? Jhâ' makè èocol neng masyarakat ghân apal juz 30, ghâghâ, pon. Jhâ' rèng tarawiyan pon di Alhakumut Takasur. Tabbat la marè. Surat favorit, Tabbat polana marè. Pon la Tabbat, pas ngoca', "Alhamdulillah, Tabbat." Jhâ' rèng san ollè lèma salam, pas entar ka jeddhing ngakemmè abit. Apa kè ngakemmè bâto, ghuru? San la para' Tabbat kalowar. Anapa Tabbat marè? Penutup kan, anu gini, favorit gini. Favoritan bân kulhu. Mon kulhu ta' rèng rakaat kedua, kèng mon Tabbat langsung marè gini kemana. Jhâ' rèng lebur, kèng ta' napa tèmbhâng ta' tarawih. Kaulâ bân sampèyan tèmbhâng ta' tarawih. Dâremma sè orèng sè kenceng aghâruwa. Entar ka masjid. Orèng sè kencengnga maos Qur'an, enga' mangkèn nèka, enga' mangkèn nèka. Mangkèn nèka para rabu Islam enga' nèka, kaulâ bân sampèyan kèng niyat marammèya kabâdâ'ân. Nèka mon bâdâ pangajiân na'-kana' kènè' nèka pas senneng, polana nèka sabâdâ rèng wal-juwal. Ghuru, ah? Apa sakè, ghuru, ah? Èngghi, kan? È lowar, kan? Bâdâ rèng wal-juwal. Jhât, aghâruwa jhât lè yara bân rèng wal-juwal, ghuru, jhât. Jhât napa sè èkaleburi ana'na? Kan mon pangajiân khusus muslimin ta' kèra bâdâ rèng wal-juwal, jhâ' ta' kèra mellè mon muslimin ta. Palèng ghun nyarè roko', mon muslimat. Pentol mayu. Kadhâng kaduwâ'ân bân ana'na rowa sempol mayu. Lah, ghuru, ah, bâdâ tep-keddhebbhâna sanèka, ghuru, ah. Jhâ' wa makè jhuko' èjuwâl. Ikan hias ghuru èjuwâl. Dhâddhi na'-kana' senneng. San pas neng sanèka, oh, rèya parlona tang langghâr, oh, rèya parlona tang masjid. Dibunina pas kenceng sè ngajhiyâ Qur'an. Karna tanpa èpasanèka para rabu, berrâ' mangkèn. Kaangghuy makenceng alako kabhâghusân mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ. Bhender? Conto. Conto. Bhângkalan ka'dinto èpadhâddhi kottha sholawat, betul? Coba, "Selamat datang di bumi sholawat Kota Bangkalan." Kan sanèka, kan? Ka'dinto hasil ikhtiar dari hadrat almarhum Raden Kiai Haji Fakhril Asghar Linggi. Dhâddhi, adhâddhiyâgiyân Bangkalan dhâddhi kottha sholawat. Èbentuk majelis-majelis sholawat, ègagas. Pas bah bâdâ Fakhrmania, èngghi, pas bâdâ, ponapa nyamana, ghâdhuwânna Ki Karor, ponapa? Sallu Community. Oh, orèng lebur, wah, sholawat-sholawat. Adâ', wah, ollè sakonè' kes-orkes, ro. Ècapo' sholawat, kan èngghi. Èngghi. Pas iman ka'man lebur sholawat, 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 sholawat. Bhender, ghi, Bu, ghi? Lah, mon ta' sapanèka malarat, Bu. Yobâ'â asli panèka malarat. Padâ bân sanèka, na. Islam nèka neng Indonesia èpaancor lèbât perang, ta' kèra sukses. Mayu tarowan. Jhâ' rèng Indonesia. Indonesia panèka Islam, Islam fanatik, Ka'. Ghuru makè ta' abhâjâng jhâ' rok-èrok Islam. Mayu koca'è Islam, mayu. Makè sè ta' abhâjâng nèntèng arè. Bhender? Bâh, tepatian. Fanatik loh Indonesia itu. Fanatik, ndak bisa. Ghuru mangkèn sè nèng è kottha-kottha sè ta' apasa, ta' apasa, ghuru. Jhâ' koca' Islam, jhâ'. Èrè'-rè' jhâ' la pola. Kèng dâ' remma carana marosak Islam nèka nèng Indonesia. Tello' ghânèka. Dâ' remma carana. Rosak bu'-embu'en. Rosak dâ' remma, kè? Berri' aplikasi bâ' napa dâ' remma sè èjhâbâ ka aplikasi ghânèka, dâlla kaloppaè sè adidi'ân ana'na. Dua, lembaga pendidikan sè bâdâ nèng è madrasah-madrasah, mosolla-mosolla, dâ' remma ghuruna sè ta' kencengnga ngajhâr. Tello', fitnah tokoh-tokoh agamanya, wis la, ancor dhibi' ghânèka. Langghâr la dâ' sè morok, madrasah la dâ' sè morok. Mangkèn nèka molaè, pon. Empèyan sadar ta' sadar molaè, pon. Conto, madrasah nèka mangkèn morèdda jhân sakonè', Ka'. Bhender? Para' sukses nèka, pon. Sè èkabânta Musleh panèka bânnè can Musleh, tapè adalah tokoh orientalis sè bâji' ka Islam, menyatakan begitu. Dhâddhi mangkèn kènto ampon para' sukses apa? Lah, ketika lembaga pendidikan Islam nèka morèd jhân sakonè', jhân sakonè', jhân sakonè', jhân sakonè', jhân sakonè', akhirnya apa yang terjadi? Mana bisa kita menegakkan disiplin dalam lembaga pendidikan bila morèdda sakonè'? Èancam morèdda ta' èpaongghâ'â. Ngoca' ta' arapa. Ongghâ ta' ongghâ la jhâ' iyâ jhâ' ghun madrasah. Bhender? Coba mon sakola'an sè non madrasah, non madrasah diniyah. Coba. Ada perhatian. Dhâddhi kemangkèn secara ta' langsung kaulâ bân sampèyan pon molaè ampon kena korban ampon. Kaulâ ta' bâji' ka TikTok, kaulâ andi' akun. Kèng mon nè'-binè', mon jhâ' ta' bâjâ koltong ro siaran langsung, arapa? Jhâ' koltong malem siaran langsung. Ma' tao sampèyan, jhâ' kaulâ segghut nyongngo'. Èngghi molaè dâri pangajiân kaulâ mokka' TikTok, arè siaran langsung. Kadhâng nè'-binè', "Ya Allah, abânta madhu, arajâ kol 1." Apa kèng terro sè ramè ra dâ' iyâ rowa? Terima kasih bunganya, dâ' iyâ rowa. Terro ka rowa. Nèka mangkèn, èghâressa nèka, pon. Èghâbâyyaghi aplikasi, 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 dibudina para rabu akhirnya peduli kepada itu. Ketika peduli kepada itu, kemudian kepada anak tidak peduli. Siapa yang akan melanjutkan ghu'-lagghu' sè morok ka Qur'an ka'dinto? Sèrè sè bhâkal alanjuttaghi ghu'-lagghu' sè maso'a ka masjid ka'dinto? Mènabi bânnè ana' kaulâ bân sampèyan sè nè'-kènè' mangkèn sè ghi' ta' onèng napa nèka. Nèka ta' onèng jhâ' bâdâ acara napa. Entar ka kanto ghun mellèya pentol ghânèka. Kèng kaulâ senneng ketika ada anak kecil dilibatkan nèng acara keagamaan nèng apa nèka, berarti untuk 20, 30 tahun yang akan datang, na'-kana' ka'dinto pagghun yang akan melanjutkan. Kaulâ yakin lembaga pendidikan bân madrasah atau masjid sè bâdâ ka'dinto tetap berjalan sampai kapan pun. Amin. Nga' dhika, Ka'? Polè. Kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Pong-pong momentumnya ka'dinto teppa'. Enten, tenang. Sakejjhâ' aghi'. Lè bârâmpa mennit, Bik? Ollè 45. Para' sajjhâm la, yu. Neng, neng, neng. Jhâ' rono ro apa jhân sapi dâtu. Mèka kaulâ marèn sajjhâm kodhu toron karena perjalanan 3 jhâm ka roma. Wah, jhâ' ta' bâjâ dâpa' ka roma. Iyâ, bân lagghu' tadâ' apa lako. Kaulâ sobbhu morok lagghu'. Èdingngaghi, morok kaulâ pagghun. Makè santrè molè compo' morok ka masyarakat, nèng è masjid nèka compo' morok kaulâ. Sobbhu ghi' morok. Ghellâ' nèka YouTuber tao. YouTuber nèka dâri Jember, dâri Bondowoso nèka. Nèka. Èonjhâng ka kanto, jâ. Kaulâ takerjhât, ma' YouTuber roma bâdâ dinna' kabbhi, jâ. Èonjhâng ka Jung Bèrèng, masyaallah, sakalangkong. Nèka tao ghellâ', nèka dâpa' ghu-lagghu ghellâ'. Tèdung è roma arè ghellâ'. Patabâri kopi dâ' sandhâ. Iyâ kan la dua marhala, Ka'. Jâ' dâri Jember, Ka', ollè, kan ternyata kowat nèka. Bhunten apa asa'è, huh, ya Allah. YouTuber T-Sakti rè, can. Wan, nah, lastarè. Akhirnya, kaulâ mator ka panjhennengngan. Sènga' ghi, empèyan nèka mènabi momondhuk pottrana, pondhuk ka Syaikhona Kholil, ka Nurul Kholil, ka ka'emma, pondhuk-pondhuk kantowan. Èdingngaghi. Empèyan jangan terlalu ideal. Bâ'ân, Cong, mon mondhuk dâ' issa, Cong, kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ, kodhu tao rèya. Ella. Ghân kenceng pondhuk la, alhamdulillah. Terlalu banyak aturan empèyan, di-budina kanan pas hambur. Oh, jhâ' la mondhuk lènjhâng ajâ, bâgi kodhu rèya, kodhu rèya. Molèya wae, ko. Bhender, bhender. Ya, parkara nèng è kassa' ompama, ta' langkong, lennun. Parkara nèng è pondhuk ternyata pottrana sampèyan pas temmo alhamdulillah pèlak maca kètab. Alhamdulillah. Parkara bâgi la ta' pèlak maca kètab, empèyan la sokkorè, anapa? Salamet pottrana empèyan aon-taon bâdâ è pondhuk, asholat berjamaah, bisa atahajjud, bisa kegiatan nga' nèka la ghânjhârân ènto' ghânèka pon. Ghân ghânèka bhâi la ta' nèng porop dinapa. Oca' orèng paham, bâ'na ma' ta' tao, ta' padâ bân rowa. Ella, ta' padâ tekka orèng. Èngghi, kan? Èpabintanga bâlâjhâr kabbhi, napa? Kalowar dâri pondhuk èpadhâddhi kèyaè kabbhi, èpadhâddhi kèyaè kabbhi. Sèra santrèna? Kaulâ santrè, sènga' engko' ta' andi' tojjhuwân bâ'na èpadhâddhi kèyaè, Cong, tako' adâ' santrè can kaulâ. Bâ'na jârèya dhâddhi pegawai dâ' iyâ kaulâ, dhâddhi pengusaha, la dhâddhi pejabat otabâ napa, sè pentèng amanfaat bân dhâr-bhâjhrâ'â nèng masyarakat. Amin. Èngghi. Dhâddhi napa bhâi? Noro' Pa' Kalèbun aghâbây kapal. Kaulâ cè' anu, kaulâ kasambu' kaulâ. Jhâ' Kalèbun tokang ghâbây kapal. Kan biyasana PT napa ghuru Pa' Kalèbun mon nèng pamarènta ghuru, sè tokang ghâbây kapal ghuru. Ah, iyâ itu. Èpakala bân Pa' Kalèbun. Jhâ' ta' potongan, Pa'. Ah, dia ghâbây kapal. Jhâ' monyèna ghi' buru sekian M, sekian M. Bârâmpa arghâna Pa' Bun can kaulâ, can ko' mè' padâ bân arghâna motor. Wah, 21 M, ya. Aku. 21 M, kadhâ' apa pèssè 21 M? Ya Allah, can kaulâ. Duh, cè' lebur kaulâ, Pa' Bun. Nèka mon parèng Madhurâ nga' nèka kreatif itu namanya. Jhâ' malolo ngarep dhâddhi pegawai. Pegawai la pelengngen nèng pamarènta sè ngangkat la. Ghuru mon bâdâ wisuda, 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 wisuda. Ghuru pelengngen, ghuru calon nganggur, ghuru. Mon kreatif nga' nèka menciptakan pekerjaan, lapangan pekerjaan sendiri, nèka. Jhâ' gengsi, alako napa'a bhâi. Mangkat dâri bâbâ, coba, dhâddhiyâ jhurâghân. Jhâ' andi' dhâddhi jhurâghân, lako ka orèng ghâllu. Abâssaghi carana lako. Pur, nyaman step by step. Syai'an fa syai'an. Gitu kan? Setahap demi setahap. Musleh nèka sanggup dhâddhi tokang pidato lambâ'. Enten. Adâ' ta' tao. Ma' onèng, mèyan. Yâ, mon la segghut. Padahal Pa' Kalèbun bilangan, ghu tao aghâbây nga' kènè'. Iyâ, la segghut. Ètemmo. Oh, la, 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 bocor mon padâ iyâ. Yâ, udah nèka. Padahal mbiyan nokangè. Ba, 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 ba. Ma' mèrèng rè, kok. Mon ka ghulâ pagghun loros. Yâ, ta' tao. Mon tokang ètemmo. Mèrèng rè. Dâ' iyâ. Mèrèng rè, korang. Padahal, yâ, padahal tokang cokor, ghuru, kan. Palèng berrâ' nè nyokor tokang cokor. Bâbâ ma' padâ iyâ, kok. Neng, ra. Sampèyan ma' cokor ka engko' kakè. Yâ, jhâ' mon cokor binè dâ', yâ, neng, mon cokor mana bâjâ engko'. Mon ta' cocok, entar ka laènna. Apidato è dâlemma kèyaè tokang pidato, kan ngètèk, yâ. Polana padâ tokang pidato dâri kan. Èngghi, kan? Heeh. Pokon pottrana sampèyan du'aaghi, mandhâr bhâjrâ'â. Amin. Kèng mon terro bhâjrâ'â, mon nyarè èlmo, syarat nèka tello'. Terro nènga. Dzillatil 'aisy, dzillatin nafsi, wa dhiqil 'aisy, wa khidmatil ulama. Nèka dhâbuna Imam Syafi'i. Bukan Bukkal status sosialnya, makè la dhâddhi bhindhârâ, lora, bukkal ghâllu mon nyarè èlmo, buwâng ghâllu. Kala' ghu'-lagghu'. Duwâ', mellas neng pondhuk. Tello', ngabdi ka ghuruna. Pon, aflah ghânèka pon. Bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Mon neng pondhuk panèka ghi' nyambi titel, ghi' nyambi status sosial, engko' rè ana'na kalèbun, engko' rè ana'na juragan. Ta' bisa. Dâpa' ka pondhuk paghi' nyambi haddam. Sè tokang sassana rèya, tokang malarat, malarat. Malarat. Dhâddhi kosè mellas. Kèng mangkèn nèka na'-kana' sè mellas nèka malarat, pon. Mon lambâ' nèka mon na'-kana' mondhuk nèka ta' nyambi bhântal. Napa mangkat. Jhâ' mangkèn bhântal guling nyambi. Bhântal biyasa nyambi, bhender? Bâdâ polè. Apa ro kasor lipat nyambi. Entara tèdung, jhâ'. Èngghi, bhender, èngghi? Lah, ghuru mon ghi' ta' èlang, ghuru berarti santrè anyar. Mon segghut maèlang, ghuru la laju. Bânnè èlang, maèlang, artèna dhin na'-kana' ro èkala mènakan. Bâk sè dhâriyâ ghâruwa. Dhâddhi, empèyan jhâ' neng pondhuk nèka jhât kodhu mellas. Dhâddhi, pottrana sampèyan mon mellas neng pondhuk, empèyan jhâ' pangoca', "Dhu, Na', ma' cè' mellassa." Mellas. Jhâ' rèng ghulâ bân empèyan bhâi noro' mattowa mellas. Bâh, noro' mattowa nèka mellas, jhâ' neng romana mattowa. Sè jhâ' neppa' ghulâ lambâ', mon rèng-orèng noro' orèng makè ajâm èsaghu', berarti jârèya tuan rumah kèya èko. Ajâm makè nè tuan rumah. Dhâddhi mon ghulâ noro' mattowa, berarti makè ajâm mattowa, ghâruwa tuan rumah ghâruwa. Berarti ghuru mattowa kèya rè kan. Masa nèka, sabâb mon ajâmma mattowa panèka pas èpentong. Ètondhung mangkè mantona. Jelas, ghi? Èngghi, padâ sajâ, makè manon mattowa jhâ' buru-buru. Èpentong, mangkana ghânèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan mellas lambâ'. Yâ, laonan jhâ' rèng Nabbhi Muhammad step by step kèya. Sampè' dâlâ 23 taon dhâddhi nabbhi, sampè' dâlâ padâ Fathu Mekkah, penaklukan kota Mekkah, juga step by step. Pas buru terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Dhâddhi engko' sè tema samporna, Muhammad, dâ' kaaghâman bâ'na. Orèng nè mon samporna, marè, pon. Mon la samporna, marè, pon. Pas sèdhâ kènè. Pas sèdhâ. Dhâddhi, empèyan dhâr ghi' ta' samporna'a, mèlè ghi' lanjhâng omor. Jhâ' aromasa samporna empèyan. Tako' ca'èpon Abu Yazid Muhammad, sapa orèng sè aromasa la dâpa', berarti ro ghi' ta' mangkat. Kan bâdâ orèng, sapa orèng sè aromasa la dâpa', la dâpa' èko, berarti ro ghi' ta' mangkat. Innahu lam yabda, ghi' ta' berangkat rowa. Dhâddhi kan bâdâ orèng aromasa engko' la dâpa' èko. Ya, bâdâ istilah dân kaulâ, menjadi baik itu baik, berusaha baik itu baik. Yang tidak baik itu apa? Merasa lebih baik daripada orang lain. Itu yang tidak baik. Jhâ' lo' aromasa lebih bagus bân orèng laèn, tapè bâ'-abâ'ân pagghât abâ' kènto ghi' berusaha untuk lebih baik. Hati-hati, malem 20 ka bingkèng. Karena nèka malem 20 dâ' bingkèng ka'dinto para rabu. Nèka mon bânnya' dhâbu dâri ulama. Ka'dinto, bhâghussa ka'dinto. Mon teppa' ka Lailatul Qadar, ètèkel lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 bulân, tapè jhubâ'ân jhughân 1000 bulân. Polana ka'dinto jhughân. Ghulâ ri'-bâri'ân sempat berbincang-bincang tèngghi sareng sala sèttong habib dâri Yaman, ghulâ mator bahwa nèng è dâlem Asyhuril Hurum, Asyhuril Hurum, sè bâdâ kalimat, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah," kasa. Bâdâ kalimat, "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Dhâddhi nèng Asyhuril Hurum, lân Takèpè', lân Rè Rajâ, lân Muharram, lân Rejjeb. Nèka ca'èpon kabhâghusânna nèka ètèkel, dilipat ganda. Dhâbuna beliau, bânnè ghun kabhâghusânna malolo, makè kajhubâ'ânna jhughân dilipat gandakan. Puh, ma' berrâ' rè can ghulâ. Pas ghulâ mator. Kadhi ponapa sidi mènabi kèng bhâsa Arab? Kadhi ponapa sidi mènabi lân Ramadan? Lân Ramadan polè, ya sara'an polè, kok. Kan mangkèn kan ètèkel, Pak. Kelakuan bagus kan dilipatgandakan. Al-hasanatu fi Ramadan, ka alfi hasanatin fima siwa. Kan sanèka? Sèttong kabhâghusân è bulân Ramadan mon èkalako, padâ bân 1000 kabhâghusân neng lowarra bulân Ramadan. Dhâddhi makè kajhubâ'ânna sènga'. Mangkana sampèyan ta' napa makè ngoca', "He, jhâ' bhânta orèng, pasa'an. Dântè' lân sabâl bhâi." Dinah ghâllu, niyat, niyat ghâllu. Maksudnya karena mon la terbiasa, terbiasa sampèyan è bulân Ramadan nèka ta' bhânta orèng, pola terros ka bulân Sya'ban lân TKP pas noro' ta' bhânta orèng. Padâ bân sanèka tako' ka ngandung, ro, kè. Ngandung. Pon parman ngandung, ro. Pas bâdâ rèng celleng, pas ngoca', "Aro ma' cè' celleng, iyâ." Aduh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Salamet, Ghustè. Salamet, Ghustè. Ter ta' celleng, ah. Celleng konèng rè apa ca'na eppa' nembu'en. Bânnè bâcaan rassana orèng. Duh, mala. La bâdâ bhâi. Padâ bân rowa, padâ bân bayi mon lempo, pas orèng dâteng pas ngoca', "Duh, bayina, ma' cè' korossa." Ta' èkabâlâ cè' lempona, polana tako' ècapo' anu, can. Apa capo' apa, yu? Oh, ain. Bhender jârèya, yu, capo' ain. Wal ainu haqqun, ain nèka bhender jâ' pagghun bâdâ. Kèng mon terro anu, sampèyan nèro rèng Mekkah ro, yu. Napa rèng Mekkah? Mon bâdâ pa-napa? Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah. La, ghâruwa nolak penyakit ain. Bâdâ sè cè' lanjhângnga, "Hassantukum bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abada, wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Lanjhâng ghâllu jârèya. Sè ghi' buru jârèya nyaman. Masya Allah. Sip. Bâdâ colo' nyaman, colo' ain. Colo' Musleh ompama andi' colo' ain. Ro mon mojhi orèng ghering, Pak. Dhâbuna Habib Abdul Qadir bin Said Ba'bud. Bâdâ orèng ngebbhur aèng, jâ' mon ibaratnya, ngebbhur aèng, pas ta' ghellemman, ta' ghellem kalowar. Pas èngolokaghi colo' aèng. Soro ngoca', "Duh, ma' cè' ghâlina iku." Dhâddhi pas ngoca', "Duh, ma' cè' ghâlina." Tebbus. Ècapo' colo' aèng. Tapè ghu ètemmo ghi' bâdâ merek ghi' colo' aèng, gitu. Dhâddhi sè nyaman sampèyan ka ana'na ghuru, mon cerdas, cerdas ghuru, mon jhâlem orèng tako' mè' pas palang, ghi' gini, Masya Allah. Iyâ la, sip. La, la modâ jârèya la. Apa kamala-malan jâ' modâna. Apal kabbhi, mon ta' apal ghânèka kèng sara ghâllu. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mon 11 la, yo. Kaulâ dâpa' kol 2 dhâggi' rè. Oke. Semoga kita bertemu kembali. Kaulâ bân Pa' Kalèbun jhung pèrèng. Èonjhâng polè taon dâteng, èng sabâ' è balai, ya. Hah? Taon jhung adâ'ân. È balai. Mangkèn kanto. Ka balai polè. Ah, cocok ka balai. Èngghi, èngghi, taon dâteng bi' kaulâ èberri' tangghâl 15, malem 15. Mangkèn kan malem 16, konot kan? Dhâddhi, anu, kacè' samalem. Nah, èngghi. Marè berri' bi' kaulâ, pon. Èngghi, èngghi, Bu. Hah? Èngghi. Ma' bisa ngonjhâng sampèyan, ghi. Can abit, mon pasa'an, enten ta' abit. Jhâ' rèng dâ' ngonjhâng mon pasa'an. Ta' patè bâdâ rèng ngonjhâng mon pasa'an. Ta' patè sapa sè nangghâ' pangajiân mon bânnè masjid, Mas. Kecuali kènè rèng-rèng dâteng Jakarta, ghâruwa bâdâ buka bersama, buru bâdâ. Mon nemmo. Oh, mon di luarna Ramadan, ya full. Alako polè. Full. Torè, du'a. Mandhâr sehat kabbhi. Mandhâr lanjhâng omor. Rejekkèna lancar, barokah. Top-topan dhâddhi rèng molja. Bân malar moghâ tekka hajhâddhâ. Masjid ka'dinto dhâr sajâna ma'mor. Kaulâ ajunan dhâri bâdâ pa' polè ka Ramadan bhâkal dâteng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر المبارك من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا فيه من الأشقياء المردودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.